Kardong bar benglong pindah video kelalo dona kimi lamarjan mate video album itu lang inglong na prangpo rip trophy lapen prince rong hak ce pazal lamarjan mate video album alamazan ben kelalo ne muntithe labangso lamarjan trailer mate pro video lang gelo lasi bini ge labangso a video abu thakle full detail lang sinan to tang ta video le starting lo nang labangso lamarjan long actress abang piemen kelalo rip trophy Rebri kropi pan elitum labang soram majalong alang li cepat jat long ji mati alang li si labang soram majalong ke I stress iglo labang soram majalong ektor abang pu amen kenalo Prince Ronghang pasi tame elitum labang soram majalong alang li cepat jat long ji mati alang li si labang soram majalong ke I ektor iglo labang soram majalong kiluntum mati singar domen ke lai khelo Jingmai tiso laben karing BP alang li tuma si elitum labang soram majalong anju iglong po nang litum rip kropi lapen prince rong hak ce pazan alar mazan long kolobang solang mazan se alang litum kesuting kelang min dai lo mate kelang ben kolobang solang mazan se nang litum nang ning kang samdun dai lo alang litum ce pazan nang litum comment box sok tok nang sining tha nang litum nasot ka ke karbiang long pen nam ce thang nai actor tra sa video lang ing berite nang litum handshake channel upsen subscribe non lapen lata bing non lapen comment bang teneri video kelas se kang ton lo kur wang thu